Nyob zoo kuv cov me hlub txhua leej txhua tus, ntawm no kuv rov qab yog Theej Thau Dua lawm thiab. Tam sim no kuv yuav los hais ib ob peb nqe lus hais tias yim ua lag luam yim pluag na yom. Vim li cas li ntawd? Nqe thib ib, yog hais tias koj txoj kev lag luam koj tsis siv zog thiab koj tsis siv zog kawm, koj ntsuag xav hais tias nws yog ib txoj kev lag luam ua si xwb, koj nyiam ua ces nws tau, koj tsis ua ces nws tsis tau na yom. Ces kuv qhia nej hais tias yog koj xav tes xis koj tsis, ua zoo li koj xav tes xis koj xav ua ces thiaj tau, ho koj tsis xav ua ces kuam chawj li ntawd xwb. Koj yuav cas ua tau mus zoo? Koj yuav tsum siv zog kawm, koj tsis paub los koj yuav tsum siv zog kawm, siv zog ua, rau siab ntso ua koj txoj kev lag luam online ces nws yeej yuav ua mus tau zoo xwb. Ho thib ob na yom, thib ob ces yog hais tias peb feem coob cov viv ncaus na yom, nej hais tias cia kuv đăng bài ib ntus seb puas muaj neeg yuav rau kuv mam los rub haj thiab kuv mam los nyiag haj los tsev niam laus. Nej hais li ntawd xwb na yom, li ntawd xwb es nej txoj kev lag luam nws yuav ua cas mus tau? Nej xav ua ib yam dab tsi nej yuav tsum ua kiag, nej yuav tsum nqes tes los nqes peev na, nqes peev thiab li ntawd thiaj yog ib txoj kev lag luam zoo thiab nws yuav mus tau zoo. Yus yuav tsum tau sim yus tus kheej mas, yus yuav tsum nqes peev, nqes peev rub khoom los hauv tsev, rub khoom los hauv tsev ib hlis, ob hlis mus txog rau hlis. Koj yuav tsum sim koj tus kheej seb txog npaum li lub hlis ntawd lawm koj puas ua tau, koj puas ua tau thiab koj li tshuaj nws puas muag tau zoo, ces koj thiaj paub hais tias koj tus kheej nws ua tau thiab ua tsis tau na yom. Ces thaum ntawd koj thiaj yuav siv zog. Txawm hais tias peb cov viv ncaus coob coob leej coob tug koj txawm tsis tau paub ua los koj los yeej yuav, yus yeej yuav muaj ib qho kev kawm, ib qho kev uas hais tias yuav muag li cas yus thiaj muag tau khoom zoo thiab na yom. Ces yog tias nej cov viv ncaus nej tab tom xav hais tias cia kuv đăng bài seb puas muaj neeg yuav li ntawd xwb no ces nej lub sij hawm nws tsis tos nej na. Ces yus yuav tsum, yus xav tau yus yuav tsum ua tau, yus yuav tsum nqes peev na, nqes peev, yus yuav tsum sim yus tus kheej mas yom, sim yus tus kheej txog ib hlis mus txog peb hlis rau hlis, seb yus puas ua laib, seb yus puas ua tau na. Yus ua tau ces thaum ntawd yus tus kheej thiaj yog ib tug hais tias nws thành công na yom, nws đi đến thành công na yom. Luag tej twb hais tias koj ntog lawm ces koj yuav tsum twm sawv ntawm koj ob txhais tes ob txhais taw, ces koj yeej yuav ua tau xwb es txhob tos luag lwm tus rub koj tes na yom. Li ntawd na, yog hais tias nej cov viv ncaus nej leej twg tab tom xav li no ces kav tsij maj maj na, kav tsij maj maj ces koj thiaj hloov pauv tau koj tus kheej na. Koj xav kom ib tug twg nws yuav hloov pauv raws koj li koj lub siab xav ces koj yuav tsum hloov pauv koj tus kheej ua ntej na cov me hlub txhua leej txhua tus. Yog hais tias nej leej twg tab tom hais tias tseem xav xav xwb no ces txhob xav na, txhob xav, yus yuav tsum mus nqes tes na, yus yuav tsum mus nqes tes yus yeej yuav ua tau na yom. Es kuv hais li no xwb, kuv mam ntsib nej dua na. Yog tias nej leej twg xav tau ua lag luam online dab tsi no los nej ho hu tau rau kuv Theej Thau na. Mas nyob zoo nej os.